birta kelangver do-an arat aphan sitame neli hem kardom pajir-iklo. Neli men ke Kretson Timung, arnivang ason thakthak nanglitum aphan arni kangsam lapen adap birta nangkevanpiver ason thakthak si pini lethot sitame nanglitum aphan isi klardak birta nangvanpi ansi neli ladak pini Vothatlangso ladak Serdihun aklam along arjapon-iklo. Kopi apotsi neli ladak arjapon nangkok ma pulo tangte, aningkanvang sitame ladak Karbi Riso Nimso Rong Aje talon ponbom vangbomsi pining sitame ingdeng 33 havar to Riso Nimso Rong Aje ketalon ponji aphan ladak kachisi kachedang ko-an si ketangtang ma, labangso aputhak nangkahumri aphansi nelitum kevang, lasi labangso aputhak nelitum kachiniji aphan non ladak President, Working President do Hemari Kro alangliphan si thetheni arjupon nang, nanglitum ladak non ingdeng 33 havar Karbi Riso Nimso Rong Aje kachisi kachedang aphan ko-an si ketang ma, to ante alangliphan arjupon sinang. Puthot neli ladak pining Miss ZKYF alangli pensi sponsor lo, alangli si nangphan Karbi Longri Abirta ahin kardom nangpajir-iklo, kardom. Lasi alangliphan nelitum ladak Miss ZKYF ladak keselam pon aputhak thetheni karjupon aphan nelitum chesik ponlo. Lasi nangli si pining ladak Miss ZKYF abang ke nangli pensi nangli ahin sponsor ponlo, nelitum kedamtang tame penang advertisement nangpi pon. Lapen ladak nanglitum Miss ZKYF kebi kam kachepate ponji adim along abang nanglitum kachisi kachedang ko-an si ketang pon. Oh, aphrangsi nanglitum aphan kero pilo, pherangke atum aphan. Lalo non apor ta nangavepinlo, apor ta nanglebomlo, lasi non arnisi nini vetlo. Lasi non nelitum jitu la Miss Vothatlangso la raje ke, keme kachepate labangso asai abang ke non nelitum theklonglo, kim rangbomlo. Lasi almost mane asai avelo, non ketang ason le pudam ta hingno-nelo. Lasi Miss ZKYF abang der abang ke kachesik ateng pen abang ke lake thang kebeng kephan ta avelo, lasi kachesik ateng pensi lake damthorpo. Lapen ladak stage abang open dong selam pu ma ladak? Oh, open lo. Open dak open dopo, pen pu la kangkrung kangsai atum aphan pu isi dopo, VIP atum ta dak aphansi padopo. Lapen ladak abang ke tarik 2 ajo abang si nelitum ladak hedi la isi pathu aklam arlo along, laso boundary along masi dolo, lasi Karbi Anglong arat aphan ta nanglitum a-channel hoi pen pachinilo je ladak tarik 2 labangso Malin mate labangso raje keme kachepate along an abang ke mesen pen mate un-an pen mena mena khei hiyan lapen kaprek kaprek akhei pen tame alam aki kavepin pen lapen ingsamjin pen pachun pon pame thekji aphansi media hoi pen Karbi Anglong arat aphan tame neli ahin hoi pen pachini pon. Finalist abang ko-an si nanglitum longpon? Finalist abang ke lalo la Miss ZKYF winner abang ke scooty si longponpo. Lapen laso angbong first runners up, lapen second runners up latum aphan ta dopo, lapen gift hamper, lapen kaprek kaprek anta dak longpon-etpo. Vothatlangso KCS hoi pen nelitum cherap chetu si labangso asai pachunlo, lasi tame neli mena tame, neli mena havar along komatsi chematha pensi dak ove kimi atum aphan lapen dak keklem aning kehangpik kehangpik atum aphan klangsi alanglitum pen chingvailo, je alanglitum laso chingvai si neliphan alam nangpalilo, laso ateng pen neli tame alangtum nangpali alam ateng pen neli tame denglo. Lasi non abang ke raje keme kachepate along der abang ke neli agari bale a-scooty tame vanpi-etlo, lapen neli la sub committee atum aphan tame handover thu-etlo. Lasi alanglitum hoi pensi la tarik 2 ajo abang ke long abang lingsa laso scooty abang ke longvetpo lake, lapen only scooty chot kali, alogot helmet ta me akejoi pen pidunpo. Tarik 2 ye abang ko-an apor mesen nanglitum ladak? Program ateng, schedule ateng putangte ajo baji 7 ra chitim pensi ingpupo. Oh, baji 7 ra chitim pen ingpupo lapen kejut abang ke ko-an ne apor ne kejut hala abang ke puthekthedetlo he. Laso along alohi sarpo amat sang? Laso alogot abang ke ladak la Miss ZKYF ajo abang ke la ajo baji 7 ra chitim pensi labangso asai dengponpo pote jo. Lasi nelitum labang ladak laso havar lo mate dak Duar Amla angkang abang ke hala elected MAC do ba EM kehai do, Taro Sangho kehai, Taro sir kehai si ladak abang ke chief guest hisap alangliphansi chophaponlo, laso pen laso alogot nelitum hala West Karbi Anglong District Congress maiphu Sir Augustine Enghi lapen General Secretary Sir Alom Rongpi lapen Bijoy Teron akehai lapen Sir Lipson Bey akehai lahai atum aphan ta nelitum chophaponlo ladak. Alanglitum hoi pensi mane piloma ardi alir along nangpidunji aphansi alanglitum aphan tame chophap. Miss Vothatlangso pining asengkan la raje keme kachepate along abang grooming pusitame nelitum chengbomlo, atum pen chenglo lapen penap arnisi dolang. Lasi komatne jongsi kevangjilang aning kehang abangpi atum jongsi do pulotangte hala nelitum social media along ke-upload do, halabangso contact number haladak ri pen alangtum Miss Vothatlangso pu page ta do, Vothatlangso hedi, Miss Vothatlangso pu labangso page along damlo pulotangte hadak contact number long-ikji, lapen penap arnisi abangke nelitum avarsai pipon lang, apor pipon lang penap arnisi. Lasi nelitum ladak audition tame pi-etlo, lapen grooming tame tumi pen pangcheng ponlo, hala convener atumsi, sub committee atum dokok pusi. Lasi hala convener, co-convener lo, Clearmina Bongrungpi lapen Arti Timung Chinthongpi alangtum chepaduk pik hangjang. Lasi alangtum kachepaduk pen ajok pining Miss Vothatlangso abangke langmesen labang lapuson ajai mek ilitum thek pon longpo tarik 2 ajo abang. Choro parlo alangliphan ladak raji chepate aphuthak along abang nangkethan tonon puthot along kaprek terang kekim pen kedanglo hala stage pen kedanglo ko-ansi ketang ma halabangso aphuthak seme alangli pen itum kelang damji aphan chesik pon. Zonal Karbi Festival ladak Vothatlangso along ketalon pon. La-an sose ali lacham kipi ponji aphan lapen rat atum aphan aning kaparong ponji aphan pu ladak selfie point sitame longni selam pon. Lasi ladak selfie point sitame ladak ko-ansi keselam ketang pon ma labangso aphuthak alangli la working president kehai Kro Sangho aphan ilitum karju pon aphan chesik ponlo. Lasi alangliphan non ilitum puthot arju pon thupo. To, non puthot ladak ilitum selfie point along si dolo ladak la-an sose pining Zonal Festival ali alam achon ipi pa acham kipi ponji aphan pusi nanglitum ladak selfie point sitame longni ni selam ponlo, lasi ladak selfie point abang ko-ansi nanglitum keselam pon ketang tanglo. Oh, chorolo. Lasi non kachesik kachedang ning akam alam an abangke nelitum penang an chesik tangsi ke-onglo. Pudam melo putangte nelitum kala kachesik kachedang abang det ke 90% puli pudam tat ta heno nelo. Lasi lapu nanglitum theklonglo, labangke selfie point lo, dak ke heri maning kehang hang atum di, dak photo chothai aning hang atum tame ladak dam longpo lapen ladak chotli longni do, longthom do. Oh, longthom doji, longthom longji lasi alangtum non chesik chedang bomlo. Lasi un-an pen ilitum kapalangmeji aphan mate kapamatji aphan abang an ke klemlo. Setame isi abangke lalo. Nelitum along abang jitu la nelitum kamatha, mate nelitum dak Vothatlangso KCS hoi pen nelitum kamatha pon ateng. Nelitum ansose si kapangjangji pusi mathalo setame nelitum along abangke bisikoi ke nelitum la financial problem. Tangka maha kiri karlan athai kadore pen ajok penang an kesung, mate penang an katikuk nelitum along dokoklo. Setame un-an pen ke kabor-i aphansi non ko ke chesik chedang pon bomlo. Pining Dengthong 3 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje ladak Vothatlangso Serdihun Aklam along ketalon ponji aphan ladak working president alanglitum aphan nelitum ladak pining ingdeng 33 ketalonji aphan alanglitum kachesik kachedang ko-an ma ketang tang labangso aphuthak alanglitum aphan neli kardak pen rat aphan nangpathan unji aphan neli the thini karju pon aphan chesik ponlo, athe alangli akai Hemari Kro alangli ke kedamtang sitame penang ajai mek sitame alangli mesen mi-et pen kapachundun lasonsi nelitum theklong lason thakthaksi inter college ahut sitame alangli mesen mi-et pen pachundunlo lason thakthaksi chuning kedamtang zonal festival sitame alangli mesen mi-et pen pachundunlo lason thakthaksi kaprek kaprek penang an ajai mek alangli lason kapachundun theklonglo lasi pining lethot sitame alangliphansi working president abangke ladak Vothatlangso KCS zone atum pen abang alangli ansi arpu pek ponlo athe alangli keklem kedam thang katikup katemang kavepin pen mesen mi-et pachunbom pu theklongsi alangliphansi pining lethot sitame working president pek ponlo lasi alanglitum pen kachesik kachedang ko-ansi ketang ma labangso aphuthak nelitum alangliphan chingki chethan ponpo. Aphrangsi Karbi Longri Abirta ahin pen kardom nangpajirlo, nangthan kardom. Lasi nangliphan nelitum pini Karbi Longri Abirta pen ladak kevang abangke nanglitum pining ladak ingdeng 33 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje ladak Vothatlangso KCS zone pen nanglitum ladak ketalon dunji aphan nanglitum kachesik kachedang ko-ansi ketang tang ma labangso aphuthak klardak Karbi Anglong arat atum aphan kethan masi nelitum vanglo. Lasi nanglitum ladak ingdeng 33 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje ketalon ponji aphan kachesik kopi pisi nanglitum kachesik pon ketanglo labangso aphuthak nangthan. Aphrangsi Karbi Longri Abirta channel hoi aphan akero pilo. Chorolo nanglitum, nelitum ladak Vothatlangso havar amei mate Serdihun Aklam along nangkahumri pen nanglitum aphan kachetong thupot akero pilo aphrangsi. Nelitum pining ladak ingdeng 33 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje labangso katalon, labangso Rong Aje nelitum non chesik chedang bomlo, la nanglitum kadokave ta thek-ik longlo, kekim kerang lapen la terang atum aphan kapadoji ahem, lapen la mei program asai kedengji ahem tame nelitum kadokave ketangsi ke-onglo. 90% ke, 90% le pudet ta hingno nelo, 90% an ke nelitum chesik chedang patang tanglo. Lapen laso alogot nelitum Vothatlangso zonal ahin hoi pen Karbi Anglong arat aphan isi pachini atok anu Karbi emethang akhei lapen emethang alam, emethang aki kachechini aphan nangdak nanghumri iknon, nangdun iknon, nanglangdun iktha, nanglitum nangdun longle atum pinlang pade Vothatlangso Serdihun Aklam hoitu kachini abang dokok tahai lang mene, lasi pining abangke nangtum a-channel hoi pen Karbi Anglong arat aphan isi pachinilo, je nelitum ladak pining lethot setame la ingdeng 33 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje alir alon katar alon along nanglitum ta ardi nangpidun tha lapen nangcherap nangchitudun tha lapen bidi siri nangpidun tha pusi neli ahin hoi pen Karbi Anglong arat aphan pachinilo. Komantu pensi ladak nelitum kepangcheng pon? Nelitum dak tarik 29, tarik 29 la Chiti chiklo dak reception po, 29 pen tarik 4 chiklo tarik 2 ansi labangso ajai mek abang pajut ponpo. Lapen ladak badu akorte ingjir sitame ladak kevangji aphan, rotang ke dressing thangjir pen kevangji aphan nangli notice isi. La kemepik alam lo. Emena akhei putangte neta inut Karbi putangte Karbi. Dei, neta inut Karbi putangte hoitu poho seleng me-o asonte mesenji pulo he. Poho seleng ilitum chingthang peme pen choklim pen vanglo putangte ansose lang mesenpo. Sitame mane ke poho seleng chingthang tungte atum ta dokok tahai, anuttin le poho seleng ili ekhei atum kedo-et kali. Ilitum apindeng sumpot ador ta soda. Apotsi poho kacharvak abang ke kenangsot. Lasi je lake isi angthek lo, je lake Karbi pu isi akhei isi angthek lo, lasi poho ke-er, mane sarmar atum lo putangte poho ke-er si charvakpo, lapen risomar atum lo putangte lake poho kelok si charvakpo. Lasi hala poho abang ke anuttin ta kachingthang repji aphansi nelitum Vothatlangso havar amei hoi pen pachinidunlo. Lapen ingjir atum aphan sitame, mate nimarli atum aphan sitame, alangtum tame hala kaprek kaprek arong aje abang ke kipudunji alam ave sitame labangso arong aje sek abang ke alangtum mena methang pindeng sumpot pen choklim pen kachingthang pen vang. Dak nang arong alir alon mate arong aje along nangpaledun putangte ansose mepikji pusi neli ahin pen choningri pon. Lasi ladak nanglitum along terang ko-ansi tongponji pining abang ke? Non ako ke nelitum along terang 13 an nanglelo. Lasi hoitu kebeng kephan jongsi ave putangte non ako ke terang 13 abang ke lake choklim asonsi dolo. Lapen son ko-ansi pining ladak kachepate ajai mek abang? Ajai mek abang ke do. Ajai mek abang ke lun barim, kan barim pen chenglok hedi. Kadokave 40 bak do. Son 40 dak ajai mek an abang do. Lasi nelitum kedamtang sitame je arjulong je nangli penang an chuning sitame nanglitum si ladak mesen me-et pen pachun ponlo. Lason thakthaksi kedamtang Inter College along sitame nangli ahin pensi mesen me-et pen pachun dunlo. Non labangso ingdeng 33 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje aphan sitame nanglitum mesen me-et pen nangli ahin pen sitame jongjong kepachun ponji aphan nangli kopisi kachesik kachedang aphan? Kachesik kachedang abang ke do he sitame isi abang ke lalo, rui lethot ason lo, min ke la tangka maha kasiksak pen ajok nelitum jitu kachesik ateng pen ledamdedet asonsi theklonglo. Lasi isi abang ke ning chethe abang ke Karbi Anglong Autonomous Council CEM kehai aphan tame nelitum choningri dam-etlo. Lasi alangli hoi pen nelitum aphan nangrapdunpo, nangtum Vothatlangso havar aphan tame nelitum lakh 5 atangka nelitum, nangtum local EM lo, MAC akehai Taro sir arideng si pali ponpo pusi CEM sir abang nelitum aphan lamchak nangchipidunlo. Lalo pulotangte nelitum thang kesung ta avelo, nelitum mane laso arong aje labangso amei sek abang ke nelitum mesen me-et pen pachun long pamepo. Lapen isi alam chethan ame je Nijang Karbi Anglong arat atum ke kadokave ta chini je Karbi Jutang Aklam pulote ladak Serdihun Aklam aphan le pudamdet pu ta heno de. Athe kedamtang ningkan kan sitame ladak si pathirkluk pen Zonal Festival ba talon pon vangbom, lasi nangli ahin pen je ladak la-an social li lacham nangpidun aphan Karbi Anglong arat lo mane Nijang arat atum aphan nangli ahin pisi choningri ponpo? Lalo athe dak Vothatlangso ke hedi, Vothatlangso ahavar abang ke adim aklong abang ke ladak ke choklim si thekdamlong. Adim aklong ta ave dak thedung, dak penang an nanglitum ta theklonglo ladak thang kasiksak ave. Sitame nelitum kasiksak abang ke isi abang ke je Vothatlangso abang ke la arong aje sek lo putangte la gari motor kachehelat abang tovar akrong abang bihek masi labang isi kesung do he. Sitame nelitum kejui kelang adim punon lapen hithi kotlat pudo mane aning hang aling chobonai chikim cherang long alangtum athe adim abang thethupik amatsi nelitum labangke isi mesen angtheklo athe kedamtang atum kesik kedang tekang sitame labang henonelo lasi hala kesik kedang tekang keklem abang phucheng atum aphan tame nelitum ning aklong pen akero pilo lapuson alangtum kematha kepangching ponthek apot alangtum aphanta kurvangthu pajirlo. Choro apar nelitum ladak Vothatlangso Serdihun Aklam Karbi Jutang Aklam along nelitum nangkahumri pon leje ladak ingdeng 33 havar Karbi Riso Nimso Rong Aje ladak Vothatlangso havar amei adung kachesik kachedang ko-an ma kedangtang labangso aputhak nanglitum nelitum klardak pen ladak working president akehai Kro Sangho pen nangthandunlo lasi pini abirta abangke nanglitum alansi nangvanpi thekchotlo. Kardom, dome thakme, lang-ikver tha nanglitum Karbi Longri Abirta.